Guys, aji tu kheti te na prarthana kuribole jai ase, dhan kheti te. To alag jaga bi jabole ase, apuni khan nadekhia tu na. Moi la video te nadekhia khan jaga te jabole ase tu. Wahan jaike aap logo ko dikhai denge. Acha jaga hi, bahut khoobsurat jaga na. To abhi ghar se nikalne wala hai, to dekhte rahe, wahan pe milenge. Guys, koa nishina etu jaga ase, punchi jaise. Moi khan bosti manu laga ekta kheti yate ase na. Etu side te tu etu Yezami na, Yeza village khan laga kheti ase etu side te tu na. Aro nadi utu side te tu Lutsu bosti na, Lutsu bosti khan laga ase utu side te tu. Tate bi ene ekta duita tu thakibo pare Yeza bosti manu laga bi na. Iman tu najane moi bi. To o tate niche te jabole ase, tate jai kena aro bhal para dikhai dibo. To guys, koa nishina ahi kena punchi jaise to. Duijona ahi kena ase, pastor aro moi, duijon na. To aji tu moi khan bosti manu laga etu kheti kiman ase na yate, dhan kheti, sob jaga te prarthana kuribole ase aji tu na. Aro etu yate, etu jaga tu ki la naam ase koile etu Ayemili na, Ayemili ka koi thake de. Ayemili etu Sumi kotha ase, Sumi language. Aro yate dhan bi bishi kisim kisim ase, moi dikhai dibo. Etu lamba dhan koi de, etu lamba wala. Eneka bandi kena rakhi ase na. Eneka na kurise koile pura niche te giri jai na, bishi lamba howa para. To yate sabi to etu sob eneka bandi kena ase. Eneka bandi rakhi kena ase. Aro pastor ta age te jaise. Moi parise koile o niche te jabole ase, tate para nadi aro etu khan apni khan ke dikhai dibo. To koa nishina moi etu sal te tu na, yate first time ase de, moi khan bishi dur ase to etu. Tate Tuzu bridge thaki ase na, Tuzu village na. Tate ekta bosti thaki ase na, etu par kuri kena ase to. To dhan laga time te bi, sapha kura time te bi moi yate ahibo para nai. To para aji tu video na bana bana ki bhabise hoile bi, etu bishi manu etu khan jaga bi sabole mon thakibo na, moi la subscriber khan na. Etu para moi tai khan karne banai dia ase. Aro etu sal te tu koa nishina first time ahi kena banai dia ase moi tu. Sabi de. Moi khan bosti tu o niche te ase de. Tuzu etu agana tu bridge na niche te ase. Diktar ase etu para rasta te tu video banabo napare. Rasta bi itna acha nahi na, isliye video bana nahi paye, time nahi hai video banane ke liye na. To aaj ye natun jaga mein aaya hua hai na. Wahan jaake aur aap logo ko dikhai denge. Guys, sabi to phool dekho na, itna khoobsurat. Yahan pe dala hua hai. Wow. Aur dhan dekho na, ye itna acha se nikala hua hai. Oi. Oi. Pura nikal gaya. Next month mein harvest karne wala hai. Ye to pakya hua hai, dekho na, ye iska color na. Ye pura local hi, ye to hum log gaon mein na, local rice. Hum log aise kheti karke khate hai to hum log to. Aur din to garam hai aaj bhi. Aur din mein dhoop nikal ke sham mein to barish aa jata hai na. Aise jaga mein ghumne ke liye man hai ki nahi aap logo ko? Bosti hai na, Yeza village. Wahan pahar mein hai. Etu ase, etu moi khan la bosti manu la na. Pathor enika hali kena ase etu. Atushu koi toh Sumi kotha te pura na atushu na. Atushu bolta hai, boundary etu ase, etu ase. Ye hai. Etu line na. Yeza bosti manu bi aji tu kon bi kheti te aha nai naki? Manu ekta bi nadikhe tu aji tu. Ek aadmi bhi khet mein aaya nahi hua hai aaj to, kya ho gaya? Wahan mein bhi aadmi nahi dikh rahe hai, yahan mein bhi koi bhi nahi dikh rahe hai. Chalo guys, yahan pe jaake pray karke aur nikal jayega. This village का खेती जो है ना, वहाँ पर है। यहाँ पे नाला है ना, तुझ नदी है, उस साइड में है। और वहाँ पे एक ब्रिज है ना, वो खराब हो गया, तो वहाँ पे नहीं जाएगा। और ये खेती है, ये खेत का घर ये है। To yate para prarthana kuri di kena ene olai jabo na. Moi khan kote para ahishe koile, oh, tate para ahishe de. Utu side na. Guys, sabi de etu. Etu jaga toh squirrel pola ase etu, upor te. Bishi thanda ase etu. पानी देखो ना, यहाँ का पानी इतना ठंडा है तो ये। देखो, और ये लकड़ी देखो, इतना बड़ा। यहाँ पे इतना ठंडा है, bishi thanda ase. Aru etu khuri sabi na, eman dangor ase etu. Wah, baba re. Etu ase, ye lakri. Etu guti ula ase, chiriya bishi ahi ase etu. Tate hala kura ase na. Huni ase ula. Na. Bike tu opor te rakhi kena ase, tate na. Bike यहाँ पे रखा हुआ है ना, रास्ता भी इतना अच्छा नहीं है। घास बहुत ज़्यादा ही हुआ, हम इतना रास्ता भी नहीं दिख रहे, लेकिन मेमोर से आया हुआ है। Etia toh moi la kheti te ahi kena duijon prarthana kuri loise. Pastor toh yate para jabo. Moi bike loi kena jabo lagibo na. Etu ase moi la kheti na. Isor morom para bishi bhal ase. Second time tu sapha kura nai moi, next week te ahi kena etu sapha kuri dibole ase moi na. Sabi na etu view tu na bishi bhal ase. Bahut sundor jaga ye. Chalo tu moi tu bike loi jabo lage na. Tate ekta rasta ase, kheti la rasta na. Aru tai tu yate para pathai dise. Etu thing para jala, etu short ase, etu rasta tu na. Duijon tu etia duita kheti te ahi kena ase, aru bishi ase kheti na. Sob jaga te prarthana kuribole ase aji tu. To moi rasta te ulai jabo. Oh, ephale bi sai lobi etu. Dhan tu sob ulai kena ase de etu. Ahi kena bike yate rakhi dise, sabi tu. Aru etu moi khan utu nati par kuri kena jabo, utu side na. Pastor tu tate para jaise tai. To moi bi tate jabo. Aru tate jai kena ahi kena ephale niche te bi aru jabo lage. Aiya, iman gorom time te na etu pani dikhishile. Sabi na etu. Pani chubole bishi mon hoise. Bishi thanda thakibo etu. Aru kheti la view bi dikhi na, sabi na etu. अभी तो ब्रिज पे आया हुआ है ना। कल मेरा वीडियो में भी देखा होगा आप लोगों ने। Wah, matha ghura ase toh. Poila etu kheti te jabo. Thik ase. Aya, girise koile khatam etu. Duijon tu ephale ahi ase de. Moi duijon tu niche te jai kena. Tate bi tinta na kiman kheti ase, to tate prarthana kuri di kena piche te yate rest kuri kena ulabole ase de. Yate para last kuri lobo duijon. To moi duijon tu etia niche te jabo. Niche te jai kena tate prarthana kuri di kena. Bishi gorom ase, aro pani, aro etu khabole kiba kibi ani kena ase, etu piche te ahi kena tate khai lobo, aro bhat sat bi tate ghor te para banai di kena ase. To moi khan aji to bishi manu jabole para nai, kile rasta eman bhal nai, gari bi berabole bi na. Aro kheti bi olop osor te nohoi, dur dur te bi ase na. Etu para alag manu khan toh ahibo napare kena ase. Khali moi aro moi khan la pastor na, duijon ahi kena ase aji toh. Sob manu nahile bi duijon sob jaga te berai kena, jai kena prarthana kuri ase. Aro Isor morom para dhan bi bishi bhal ase, dekhai dibo. Aro etu khan toh sabi, etu khata la na, asol toh khata la dhan ase hoile bi eman lamba uthai ase sabi, bishi bhal ase etu. Kiman bi sundor dikhi ase na. Etu sabi na. Aro yate bi din tu bishi garam ase koa nishina na. Hoile bi ki kuribo na. To apni khan bi sai thakibi, hu tate niche te jai kena moi dekhai dibo. Sabi to, din tu. Bare baba, mamun hobo de. Guys, sabi de etu jauri nishina ulai ase aro bishi sundor dikhi ase toh. Etu ula, etu ase etu. Etu dikhi wala tu na. Sabi toh etu kheti toh dhan tu bishi bhal para ulai kena ase toh. Tate prarthana kuri di kena ahi ase etia toh na. Koa nishina. Tate kheti te para moi khan duijon tate rest kuri lobo, pani aro biscuit etu khan khai loi kena ulabo. Ghor te bhat sat khan banai ase aro na. Aro tate bosti osor te bi jabole ase aro prarthana kuribole. Duijon tu ulai kena aro tate bhat khai kena tate bosti osor te bi aro kheti ase na, dhan kheti. Etu khan te bi aro prarthana kuribo lagibo. Din tu bishi gorom ase de. Aji la din tu na. To tate jai kena aro olop rest kuri lobo. Hello, she. This is called paper cake. Okay, we used to buy in bakery. Jungle pra etu biscuit pa tu mamul hoi de. Sadi khan duijon yate rest kuri loi kena etia tu ghor te ulabole ase, sob khatam kuri loise na. To bike bi tate rakhi kena ase. Isor morom pra kheti sob jaga te berai loise aro prarthana bi kuri loise. To Isor ke thanks dia ase, aji din bhal dia karne. Aro sob jaga te berabole para karne na. Aro bike tu tate rakhi kena ase, to ulai jabo de. Bike yate rakhi kena ase de. Bike pra uthibole ase. Number 1 te jabo lagibo etu rasta na. Aro last view apni khan ke dikhai di ase etu ase. Ulai jabo. Ulai jai kena ghor te pra aro moi khan log kuribo de. Bike number 1 te bi natane, duijon napare tu. Rasta dikhai dibo moi. Etu left side te ase rasta na. Bike tu ki ko, etu clutch pad tu biya hoi kena thakibo. 1 te bi napare. Aste para ulai jabo. Gari ro duita ase de.